Vedi, ma vedi che, boh, è ancora piena. Questa la dava carica, ma